dương năng bị phía xa âm bì chung ngư bốc chấn. Hào dương năng bị phía xa bắt đầu tờ lơ xâm khán cư tờ lơ mù là hạt bóng có rộng xa nhá năng rộng viên đi chạy. Hào dương năng bị phía xa bắt đầu tờ lơ vị thị bóng cá năng vị thị phía bà. Được chứ nè đâm bày ai bây giờ mất triệp căn tại chỗ bác thà ta chung ngư ní bóng có làng đòi mù là hạt ở vấy. Hào thà ta viên bằng hàn chìa rộng xa nhà vầy khá đâm bày ở dương chạp bà rõm nụ. Nếu không xôn anh chơi anh lộc vị chạm mà đặt tăng tại hóng. Đã lúc cư chìa vị chạm mà đặt khám ai mùi rút nước nông tì kông chạc xanh viên rọt Florida xa rọt Americ. Hào lúc cư chìa vị khám mắn chìa bởi chăm xâm rạp cam vị thi hay lô VOA xa đầy bì bánh hà sọc hiệp nịp phong ការនិយាយអីបន្តិចជួយមុននឹងខ្ញុំចាប់ផ្ដើមចានេះខ្ញុំសូមអញ្ជើញលោកវិជ្ជមនិតជួយសង្ខេបតែម្ដងទៅតេតតងជាមួយនឹងមូលហេតុបង្កក៏ដូចជារោគសញ្ញានិងរោគវិនិច្ឆ័យចាពីព្រោះថាមានប្រិយមិត្តរបស់យើងមួយរូបគាត់បានសួរតេតតងជាមួយនឹងសំណួរនេះនៅលើបណ្ដាញសង្គម Facebook របស់យើងហើយលោកវិជ្ជមនិតនឹងធ្វើការសង្ខេបជូនចាបាទ ក្រុមហ៊ុនដើម្បីកុំឲ្យខកខានទស្សនាវីដេអូថ្មីៗសូមចុចសាប់ស្ក្រាបរួចហើយចុចលើរូបបណ្ដឹងទីមួយគឺថាយើងត្រូវដឹងថាឆ្អឹងរបស់យើងនឹងមិនមែនជារបស់ដែលមួយដែលនៅនឹង មួយកន្លែងដូចថ្មឬស៊ីម៉ង់ដែលចាក់ទេឆ្អឹងរឿងគឺជាសរីរាង្គដែលមានរស់រវើកហើយនឹងមានសកម្មភាពរហូតហើយឆ្អឹងចំណៃសំខាន់ដែលយើងត្រូវដឹងគឺថាគឺឆ្អឹងនឹងមានចំណុចពីរកន្លែងគឺទីមួយគឺថាមានក្រុងរបស់វាក្រុងដូចជាសោផ្ទះនៅពីដានផ្ទះយើងហើយក្រុងនឹងវាស្រោបមានជាតិកាល់ស្យូមសម្រាប់ស្រោវា ការដែលមានកាល់ស្យូមស្រោបនឹងជាចំណុចសំខាន់ដែលយើងត្រូវដឹងតែតកតងនឹងការពុកឆ្អឹងនឹងទី2គឺថាក្នុងឆ្អឹងនឹងវាមានកោសិកាពីរយ៉ាងកោសិកាម្យ៉ាងគេហៅថាអូស្ទីអូក្លាសអូស្ទីអូក្លាសហ្នឹងគឺជាកោសិកាដែលអាចបំផ្លាញឆ្អឹងគឺដើម្បីឲ្យរំលាយពីព្រោះឆ្អឹងទុកជាកើតទៅបើសិនជាគ្មានគ្រឿងរំលាយគេថាវាអាចកើតហួស វាទៅជាពុកចេញដុំៗមកហើយកោសិកាទី2គឺអូស្ទីអូប្លាសអូស្ទីអូប្លាសហ្នឹងគឺកោសិកាម្យ៉ាងដែលសម្រាប់បង្កើតឆ្អឹងឬក៏ជួសជុលឆ្អឹងនេះជាចំណុចដែលយើងត្រូវដឹងចំណុចទី2ហើយក្នុងការដែលជួសជុលឬការដែលវាបំផ្លាញហ្នឹងហើយជាលក្ខណៈដែលអាច បង្កើតឲ្យកើតទៅជាពុកឆ្អឹងមកពុកឆ្អឹងពីព្រោះយើងត្រូវដឹងថាកាលណាមានការជួសជុលឆ្អឹងយើងមួមកាលណាមានការបំផ្លាញគឺការរំលាយហ្នឹងគឺឆ្អឹងយើងពុកហើយទី2អូស្ដែលគេហៅថាអូស្ទីអូប្រូសិសហ្នឹងគឺថាពុកឆ្អឹងហ្នឹងគឺជាភាពស្ដើងនៃជាលិកាឆ្អឹងហ្នឹងការបត់បង់ចុះថយដងស៊ីទេឆ្អឹងបន្តិចម្ដងរហូតដល់ឆ្អឹងហ្នឹងទៅជាភុយហើយឆាប់បាក់ ហើយកន្លែងដែលបាក់ច្រើនជាងគេគឺចង្កេះចង្ខ្នងកដៃហើយនឹងឆ្អឹងជំនីចំណុចទី3គឺថាក្រុកនេះជារោគស្ងាត់ស្ងាត់បាទអត់ដឹងខ្លួនទេតើតែឈឺតម្រង់ទើបដឹងហើយច្រើនតែប៉ះទៅលើស្ត្រីភាគច្រើនស្ត្រីដែលអាយុច្រើនដែលអាយុលើសពី 65 ឆ្នាំទៅហើយចំពោះមនុស្សដែលអាយុច្រើនហើយទាំងស្រីទាំងប្រុសហ្នឹងអ្នកណាដែលស្គម អ្នកដែលបាក់ចង្កេះគឺការស្រាវជ្រាវរកឃើញថាចំនួនដប់ទៅ20%ពួកដែលធ្លាប់បាក់ចង្កេះហ្នឹងត្រូវស្លាប់ក្នុងរយៈពេលមួយឆ្នាំក្រោយមកដោយសារវាមានតកតងនឹងរឿងអវ័យផ្សេងទៀតចំណុចទី5គឺថា គឺថាមានការសងសាំងនៅក្នុងរយៈពេលអាយុដល់ប៉ុណ្ណឹងប៉ុន្តែ
ចាប់ពី 35 ឆ្នាំឡើងទៅគឺថាវាមានរបៀបប្រច្រាស់ទៅវិញគឺថាជើងយើងចាប់រលាចាប់រលាចេញដងចេញដងចេញដងរហូតដល់កាលណាយើងឡើងដល់អាយុ 60 5 ឆ្នាំ 70 ឆ្នាំឬស្រីហើយនឹង 70 ឆ្នាំចំពោះមនុស្សប្រុសពេលដល់យើងដល់អាយុហ្នឹងគឺថាឆ្អឹងហ្នឹងវាអាចពុកបានក្នុងពេលហ្នឹងប៉ុន្តែយើងត្រូវដឹងថាដើម្បីទៅដល់ហ្នឹងគឺថាត្រូវប្រើយូរឆ្នាំណាស់នេះជាជំងឺស្ងាត់ស្ងាត់ វាមិនអត់ចាញ់ឲ្យយើងឃើញទេបាទចំណុចទី 6 គឺថាត្រូវដឹងថាជំងឺហ្នឹងគ្មានរោគសញ្ញាទេបាទគ្មានរោគសញ្ញាហើយជាឧទាហរណ៍យើងជាជំងឺដែលស្ងាត់ស្ងាត់បាទដូចប៉ុន្តែយើងអាចឃើញទូទៅនៅក្នុងប្រទេសគឺថាពួកចាស់ចាស់ដែលគាត់អាយុចាស់ចាស់ដែលគាត់ដើរកោងខ្នងហ្នឹងពួកហ្នឹងគឺថាជាពុកឆ្អឹងហើយយើងនឹកឃើញថាព្រះមហាក្សត្ររបស់យើងដែលលោកបានសង្កត់ទៅហើយហ្នឹងព្រះនរោត្តមសីហនុកាលនៅក្មេងលោកឈរត្រង់ ណា ប៉ុន្តែពេលដែលមុនលោកវង្គត់ទីវង្គត់ទៅគឺថាយើងឃើញថាលោកដើរកងកាំងខ្នងកងកាំងខ្នងបាទកន្លែងហ្នឹងហើយគឺថាវាមកពីពុកឆ្អឹងហ្នឹងឯងហើយទី 8 គឺថាដើម្បីឲ្យរកឃើញគេអាចប្រើរបស់មើលរបៀបមើលម្យ៉ាងគេហៅថាbone mineral density BMD គេអាចវាស់របៀបហ្នឹងទៅគេថតទៅគេអាចរកឃើញទៅដឹងថាឆ្អឹងហ្នឹងពុកឬក៏ពុកដូចជានៅសហរដ្ឋអាមេរិកគឺថាកាលណាស្ត្រីអាយុពី 65 ឆ្នាំឡើងទៅគេគ្រូពេទ្យច្រើនតែឲ្យទៅថតធ្វើបូនមេរ៉ូដេនស៊ីទីហ្នឹងដើម្បីឲ្យរកឃើញថាតើមានពុកឆ្អឹងឬក៏អត់មាននេះជាវិធីទូទៅដែលគេប្រើទូទៅនៅសហរដ្ឋអាមេរិក ក្នុងពេលនេះខ្ញុំសូមបញ្ចប់កន្លែងសង្ខេបប៉ុណ្ណឹងចាលោកវិជ្ជាមនិតតាមរយៈលោកវិជ្ជាមនិតបកស្រាយអំបញ្ញមិញឃើញថាជំងឺពុកឆ្អឹងហ្នឹងគឺភាគច្រើនកើតទៅលើស្ត្រីហើយច្រើនជាងបុរសថាតើមានមូលហេតុអ្វីបានជាជំងឺនេះកើតតែភាគច្រើនទៅលើស្ត្រីដូច្នេះចាឬនឹងវាតកតងនឹងអរម៉ូនគេហៅថា អេស្ត្រូជែននឹងចេញច្រើនកាលណាចេញច្រើនទៅគឺថាអាចធ្វើឲ្យតួខ្លួនមនុស្សស្ត្រីនឹងរីកចម្រើនទៅជាស្ត្រីពេញលក្ខណៈហើយក្នុងពេលជាមួយគ្នានឹងអេស្ត្រូជែននឹងវាជួយឲ្យឆ្អឹងនឹងមាំឲ្យឆ្អឹងនឹងមាំគឺថាដើម្បីឲ្យឆ្អឹងនឹងអាចរីកចម្រើនទៅបានដើម្បីឲ្យមាំទៅបានគឺក្រៅពីវីតាមីន D គឺថាត្រូវការអេស្ត្រូជែននឹងដើម្បីឲ្យកាល់ស្យូមនឹងវាជាប់ចូលទៅជាមួយនឹងឆ្អឹងនឹងហើយកាលណាយើងស្ត្រីផុតរដូវអាយុពី 50-60 ឡើងទៅគឺពេលហ្នឹងវាជាតិអេស្ត្រូជែននឹងវាអស់ពីក្នុងខ្លួនវាមិនអស់ទេប៉ុន្តែវាចុះតិចខ្លាំងមែនទែនដោយសារចុះតិចខ្លាំងមែនទែនទៅហើយដូច្នេះហើយបានជា ជាតិឆ្អឹងរបស់យើងនឹងវាចាប់រលាយបន្តិចម្ដងបន្តិចម្ដងហើយវាកសាងវាមិនទាន់អញ្ចឹងហើយបានជាស្ត្រីភាគច្រើនកាលណាផុតរដូវគឺថាត្រូវតែអាចជួបប្រឈមនឹងការបាត់បង់កម្រងឆ្អឹងនឹងអាចធ្វើឲ្យឆ្អឹងនឹងអាចពុកបានដោយសារដោយសាររឿងនឹងគឺថាតកតងនឹងអេស្ត្រូជែនចំពោះមនុស្សប្រុសដោយសារវាគ្មានតកតងនឹងរឿងនឹងហើយដូច្នេះហើយបានជាមនុស្សប្រុសតរទៅដល់អាយុ 75 ឆ្នាំប្លាយបានតែវាមានបញ្ហានឹងអានឹងវាតកតងនឹងរឿងផ្សេងៗទៀតគឺតកតងនឹងអរម៉ូនរបស់ប្រុសដល់ការតេស្តូស្តេរ៉ូនប៉ុន្តែវាមិនសំខាន់ដូចជាអេស្ត្រូជែននៅក្នុងស្ត្រីទេបាទចាសសូមអរគុណលោកវិជ្ជាមនិតនេះខ្ញុំសូមអនុញ្ញាតលោកវិជ្ជាមនិតទទួលទូរស័ព្ទពីប្រិយមិត្តរបស់យើងមួយរូបគឺលោកទុយលោកមកពីខេត្តឧត្តរមានជ័យចាសសូមជម្រាបសួរលោកទុយ ជំរាបសួរលោកមិត្តនិងជំរាបសួរលោកមិត្តនឹងសូមជម្រាបសួរចាសសូមជម្រាបលោកតាខ្ញុំសាជីវរដ្ឋយើងអត់ទៅចាប់អារម្មណ៍ប្រហែលនេះអាចនឹងពុកចាំងនឹងចាប់អារម្មណ៍លើជំងឺខ្ពះពោះវៀនក្រិនខ្លៅម្នាក់ទៅវិញលោកវាលោកជាមនុស្សមិនថា
cũng đấy cái cá để dùng đó học tập chứng mấy cái nó có cái chữ cặp tre của biển nó chặt để dùng đọc bài đọc buồn chẳng lưu được chữ cũng chữ ấy chẳng có nó chặt vào đó mà ăn để thấy dương khiêm nó liên thi cà pê môi cái thẻ lần nào không ăn đến cà pê phục chàng đại chứng lần nào không ăn đến chẳng vừa tới được vừa chạm đến đến cà pê pê thai nước trong ba អន្តរជាតិរឿងយ៉ាងណាលោកខ្មៅលៀចាតែប៉ុណ្្នឹងទេចាអាចជាទេដំណាក់ខ្មៅលោកលោកមហូបឈ្មោះអីបាទលោកតុយលោកនិយាយថាលងោខ្មៅលងោខ្មៅចាថាលងោខ្មៅហ្នឹងគឺពេលដែលយើងហូបលងោខ្មៅទៅអាចជួយការពារឆ្អឹងយើងបានចាបាទខ្ញុំសូមឆ្លើយមួយម្ដងមួយម្ដងថា ចំពោះដែលយើងយករឿងពុកឆ្អឹងនៅមកនិយាយហ្នឹងពីព្រោះថាជាជំងឺដែលវាស្ងាត់ស្ងាត់អញ្ចឹងហើយបានយើងយកមកនិយាយដើម្បីឲ្យប្រជាជនយើងមានការចាប់អារម្មណ៍ពីព្រោះគាត់ថាគេរបៀបឈឺពោះរបៀបបែបហ្នឹងវាធម្មតាណាស់ណាគាត់មានបញ្ហាដូច្នេះយើងបានដោះស្រាយបញ្ហាហ្នឹងច្រើនដងហើយបាទមិនយើងត្រូវការប៉ុន្តែយើងក៏ត្រូវការនិយាយអំពីជំងឺដែលស្ងាត់ ដែលມັນចេញណោះពីព្រោះជំងឺនេះកាលណាយើងមិនដឹងវាមុនគឺថាដល់កាលណាវាចេញគឺវាយឺតហើយបាទយើងមិនទាន់វាមិនអាចមានអីការពារយើងពិបាកនឹងមើលវាពីព្រោះថាឆ្អឹងហ្នឹងវាបាក់ទៅហើយហើយដូចខ្ញុំនិយាយយើងគឺថាមនុស្សចាស់ដែលគាត់បាក់ឆ្អឹងឲ្យចកេះឬក៏បាក់ឆ្អឹងខ្នងភាគច្រើនគេសង្កេតទៅឃើញថាក្នុងរយៈពេលមួយឆ្នាំក្រោយមកទៅដល់ទៅ 22ប្រេងទៀតទេមិនមែនស្លាប់ដោយសារបាក់ឆ្អឹងទេគឺគ្រាន់ថាកាលណាអ្នកនឹងបាក់ឆ្អឹងដោយសារដួលបន្តិចតួចហើយបាក់ឆ្អឹងទៅប៉ុន្តែបាក់ឆ្អឹងហ្នឹងមិនមែនបាក់ឆ្អឹងធម្មតាទេដូចថាគាត់ក្មេងៗវាបាក់ឆ្អឹងតលវាវាយខ្លាំងឬក៏ដួលខ្លាំងឡានបុកបុកម៉ូតូអាហ្នឹងវាមិនជាបញ្ហាទេតែបាក់របៀប អ្នកពុកឆ្អឹងហ្នឹងគឺថាគ្រាន់តែជួនកាលគាត់នៅអង្គុយហើយក៏ឈរឡើងបាក់ព្រឹបតែមកគឺថាដោយសារឆ្អឹងហ្នឹងផុយឬក៏បើមិនចឹងទេគ្រាន់តែដួលបន្តិចទៅក៏បាក់ភាគច្រើនអ្នកដែលបាក់ឆ្អឹងចំពោះពុកឆ្អឹងហ្នឹងគឺច្រើនតែដួលបាទច្រើនតែដួលកាលណាដើរទៅក្នុងផ្ទះហ្នឹងជពុបអីបន្តិចទៅកាលណាយើងចាស់ទៅវាយើងគ្មានកម្លាំងទប់ ឡើយដួលទៅកាលណាដួលទៅវាបាក់ព្រឹបតែមកពីព្រោះឆ្អឹងយើងវាផុយចំពោះដែលក្មេងៗអាយុ 13-14 ដែលឈឺពោះហ្នឹងវាទូទៅទេអាហ្នឹងវាគ្មានអីជាពិសេសទេចំពោះរឿងលងហ្នឹងខ្ញុំមិនដឹងមិនក្នុងអសរសាស្ត្រដែលខ្ញុំបានជ្រាវស្រាវជ្រាវទៅមិនឃើញគេមាននិយាយរឿងហ្នឹងទេប៉ុន្តែខ្ញុំមិនក៏មិនដឹងច្បាស់ដែរខ្ញុំត្រូវស្រាវជ្រាវមើលទៅទៀតប៉ុន្តែ ក្នុងការដែលខ្ញុំអានព័ត៌មាននៅក្នុងអសរសាស្ត្រភាសាពេទ្យហ្នឹងខ្ញុំមិនលឺគេនិយាយថាលងហ្នឹងជាម្ហូបដែលអាចជួយខាងឆ្អឹងហ្នឹងបានឬក៏មិនបានទេប៉ុន្តែខ្ញុំមិនក៏មិនអាចថាវាជួយឬក៏មិនជួយទេម្ហូបដែលគេអាចដឹងថាជួយជាពិសេសគឺថាម្ហូបដែលវាផ្ដល់ជាតិកាល់ស្យូមឲ្យបានច្រើន ជាតិកាល់ស្យូមឲ្យបានច្រើនហ្នឹងដូចជាជាត្រីជាពិសេសត្រីហ្នឹងគឺអាចធ្វើឲ្យអាចមានជាតិកាល់ស្យូមច្រើនយើងត្រូវការក្នុងម្ហូបអាហារទាំងអស់ត្រូវការជាតិកាល់ស្យូមហើយនឹងត្រូវការវីតាមីន D មកជាតិកាល់ស្យូមមានច្រើននៅក្នុងម្ហូបប៉ុន្តែវីតាមីន D មិនសូវមានទេក្នុងត្រីហ្នឹងមានទាំងជាតិវីតាមីន D វាមានទាំងជាតិកាល់ស្យូម ក្នុងទឹកដោះគោក៏មានច្រើនដែរប៉ុន្តែបញ្ហាជាមួយខ្មែរយើងទឹកដោះគោយើងហូបទៅវារីអាចដូចនេះយើងក៏មិនសូវទទួលទានច្រើនយ៉ាងណាហើយម្ហូបដែលមានច្រើនមួយទៀតគឺម្ហូបគេហៅហ្វ្រូម៉ាស់នោះប្រហុកប្រាំងហើយម្ហូបឯទៀតដែលច្រើនមានគឺថាដូចជានំស្តែកឬក៏ក្រូចពោធិ៍សាត់ត្រក្រក់ទឹកក្រូចពោធិ៍សាត់ ឬក៏គ្រាប់ធញ្ញជាតិគ្រប់យ៉ាងហ្នឹងសណ្តែកបាយសណ្តែកជ្រៅសណ្តែកហៅឡើងតើហ្នឹងសិតតែសម្បូរជាតិកាល់ស្យូមទាំងអស់ហើយជាតិវីតាមីន D គឺថានៅក្នុងត្រីមានច្រើនជាងគេនៅក្នុងថ្លើមគោក៏មានច្រើនដែរនៅក្នុងពងមាន់ពងសុតសត្វស្លាប់
nơi sụt po lương cả đại bồ đồ sụt đúng cái ta miền tràn này nơi không sắp có miền tràn này phía tràn là vitamin D cứ tha to tế cái đạm bồ châu nó không nâng mà hốt đôi chia từ đó cô nơi xả rót cái tràn là bật thay vitamin D nó không nâng làm bay ở vị chuối ở bán miễn vitamin D crop corn sản phẩm chi mà hộp bà hà, tầm khăn và phớt nó khả năng cá tụt tua cho mối nâng chừng người này cứ thả trơ miên cá pi vitamin D hay calcium nâng vitamin D nâng hay những trơ đang thả và phớt này vitamin D để tầm khăn trên kế này sọc dưỡng cứ từ phần lưu ngay mà còn nói dưỡng tranh từ cá pan nâng phần lưu ngay trở lại tới phần lưu ngay nâng miễn cái hậu từ ultraviolet thì nâng kia ba sáu bài tới viết phương ở bậc cao chia vitamin D nâng ngày đối với cá trư thái có chia chủng nuôi đây cá trư thái hay nâng cá để dưỡng hạt pran ở bán trái nâng cứ chia chủng nuôi hai bà cha tam bát sa robot lục vị chạm bàn bài mến cứ tang chấm này ha tang bàn lại đây lục vị chạm đặt tập tâm niệm bát sa cứ dưỡng ai dưỡng nghề sưu rô bàn trái nâng chỉ biết nâng sọc mai robot dưỡng cứ dưỡng ai nghề sưu rô bên tên cha bàn cha lấy này cứ dưỡng miên vị nhiều robot dưỡng mười rúp tiết cứ nẹt sấy sọc chó mọc bị khang bay về cha xôm chấm điểm xuống nẹt sấy cha cha cứ จ้าสมชื่อมันน่ะสิจ้าสมชื่อชื่อบ่าจ้าสมชื่อชื่อบ่าจะมีชื่อสมชื่อเยอะจ้าในในคือห้องขนมในทางชาชื่อจะเก่งนะจบจะเก่งไฮจึงการก็คือจะกลุ่มให้ดาสิ่งต่างๆเราไปพกช้างอะไรอย่างไรไม่กลุ่มจ้าสมองคนจ้าเกี่ยวกับเกี่ยวกับออทอไรส์ cứ chúng ngư lạ đáy lạ chương đi mình mình đầy tiện tôn nâng bốc chân đi và bọn trái bốc chân vì ai tiện tôn khá tiện tôn là biết dự cản áp chân thương rồi bao dương vì bốc hay việc bạ tới vì ai bởi sân chế bạ chân khá thì còn khăn nâng bởi sân chế chân nâng việc bạ nâng càng khá cả là anh chế kê bao dương nâng chân nâng ai sân cót từ lứ sai phát sát đại khái là sciatic nerve sciatic nerve cái nào vì sản con dẫn tới vì á chư từ chạm ra đó chương là bỏ dừng chẳng tăng pi chật cái mà chỉ hiên nâng vì chư chạm ra đó quá chứ cũng sẽ chạm ra mấy chương cái hậu sciatica nếu khi ta ai chạy tôi nâng dùng người nâng bán chạy tôi nâng phục chân bán đời xa vì miến cá chăng nâng bị bạc bà chăng trong bạc tràn nâng cứ tha ai trên kia lúc xây nhà là bị nâng tất cả cả đại chư chẳng kê nâng phía tràn cứ tha vì màu bí chung ngư sẵn lạc đại sẵn lạc chương kia là arthritis cả nai dương chắc tứ vì tay tầm miên chung ngư nâng tràn hay được chứ nấy vì mình chăm bạch vì mình ai mình men mau bị bạch chân thằng ngọt thế cứ thả còn tại chữ lại đại lại trường chúng người là biết nâng cứ thả dương ai prà năm là biết kịp năm chữ tu tới đôi chi aspirin rồi có bộ ibuprofen chữ đám dương ai lấy năm nâng tới vì ai chui bàn bàn và chúng bố hạ này phải này chúng người nâng cao phía dụ nâng cứ sợi ở rồi đấy hay bởi sân chí sợi nâng ở đây từ khmênh để thả thông bản áo vì dương tỏ đỏ hạ sập lại bằng những ở đây quân trái sợi khá ở đây muốn là dụ sai sập chân năm chập ở đây sợi cái biệt nâng tràn miền hà này phải phù mà nó chá dụ bị học sập rắm chụp bố sợi hay nâng chụp bố dụ bị lơ bị chất sập chân năm lại tới chương cáo về miền bố nâng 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 bởi thả nâng cổ xa nâng nền á cát chúng người phục chân nâng con trai là bọn này nâng tràn đầm miên cả đôi khi chẳng đấy ấy là biết ruột nữ đời thai dương hộp mà há chiết calcium hay nâng khoa chiết vitamin D nè na đại chuột và đại tràn nè na đại phắc tra tràn nè na đại ắt đại lâm hạt tràn cứ đặc miên cho là na nước nông miên cả hạt tràn nè na đại scom ấy chun chiết ไอ้อาซีเยื่อพิจารณาจารย์มีการจารย์ให้นั่งจุดจิตสบายซ้อก็การจารย์ได้เนี่ยได้การจมื้อไอ้สลัดได้สลัดเชิงมียางแก่เตอร์รูมาตูดออทไรเดส
rheumatoid arthritis tăng chia chung ngữ ai sản lạc đại sản chương mạch giang đại việc cắt máu âm pi propan cà phê bao dương nâng việc bạch chăng nâng sản lạc đại sản chương bao dương chia chung ngữ bị xét đại khám miên rồi liệt nơi khăn ông sản lạc đại sản chương nâng nâng chung ngữ nâng cứ tha nè nâng tràn tại ai miên cắt chung ngữ spực phục trang nâng đại nè đại cắt chung ngữ cái hạt thở tiroid ấy có cắt khăng tiroid vì miên chưa chết tiroid tách rồi có chết tiroid chán cứ tha về ai cả nâng đá rồi có nè đại miên cắt chung ngữ cái hạt thở para tiroid nâng cứ tha chọp nâng có chọp nâng tiroid nâng nè đại cắt chung ngữ para tiroid nâng có ai cả chung ngữ bốc chân năng đài chung ngư đầy bốc chân năng đài hay nè mà khóm đài ai cát miên sáng cứ thay nè đài pra thnam chi ram rai miên thnam chung bú khá đài chi ram rai đài chẳng thay ai thua ai bốc chân bán thnam đài xâm bố pra chân kia cứ hai ta corticosteroid corticosteroid nâng đôi chi thnam đài dương hai ta prednisone nè đài tự tiên prednisone khám ai dương chẳng châu chất dô mò tự tiên khuôn ai mà cứ thay tự tinh thì xa máu cortisone nâng được gọi prednisone nâng vì bố à thân nâng lếp trời tràn giang nà chỉ biết xếp cả nà chư lạ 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 chương chỉ nâng cứ thay được gọi chênh lộ mô hành bài e nâng thân nâng đã tới vì trời phần trái nhưng mình đang thay thân nâng vì miền bà nhà tràn giang nà bà nhà mà giang đã tệ tôn nâng cứ thay vì tệ tệ vì thua ở ăn nâng dương tục chẳng dương phục được cho nên đại tử tổ tiên tham nâng cứ thở đăng rừng nâng hai thở lếp calcium hay nâng vitamin D. Ở bên tham tiết đôi chìa tham xâm rạp áo chiêm riêu kì hào tà heparin tham xâm rạp nẹ đề bạc cách gọi chú cốt chú rút kì hào tà phenytoin tham tầng bay mốc nâng vì tràn tà ai thử ai bằng chẳng nâng phục được cho nên đại pra tham tầng ổ nâng cứ thở trở tài pra chiết calcium và năng vitamin D hay chúng ta thấy pha tham sen tiết ấy đảm bảo phù hợp ăn năng vía mòm làng bình nếu chia hai này phải tầm căn để ai phù hợp cùng ăn là bao giờ phục bản cha sốm ở con tràn lúc bây giờ mình đất thằng ấy dương năng gì vậy ông pi rồi biết chia bá năng rồi biết bằng cá cầm ở phục ăn miên chấm nốt cầm cầm môi chúng ta tầm khăn để khi nhầm nâng sân khép một nâng dương này dưới ở đó rai tâm ở bản cơ bọc cơ bài chúng ta tìm mối cứ thà dương cố gồng non trong cả chìa bá cứ thà dương thôi bây giờ mấy cơ mọi viên miên cả chìa chấp là xa chăng nâng viên bạc nâng dương thôi viên mấy đam bay cả phía cầm ôi chăng nâng viên rồi liê cả nà chăng nâng viên rồi liê tới viên thua ấy sáng hay viên chạp bạc dương trong lịch thì mối thiết cứ thà dương thua là mấy đam bay bằng cá có mọi việc bạc chăng đòi dương prà thắm trường hợp thua ở chăng nâng về mòm láng hay mối thiết cứ thà cứ dương thua là bạn mấy đam bay bằng thói cứ thà có mọi việc đua vì ru cái này dương đua vì chăng tại bạc chăng đi trong lịch thì mối trong lịch thì tí cứ thà dương trời đăng thà con cá chia bá rồi con cá cá phía mà nước tầng ót tầng pro tầng sậy nâng trời cá chiết calcium nâng vitamin D ở miền cực dương là bao tầng nâng cứ thay dương tràn miền nơi không mà hô bà hà đại dương từ tiên sập ngày nâng chìm dưới cứ từ đỏ cố bẩn lái để miền bò bài toán chìm dưới cầm được chỉ spay máu cá khát na hay nâng cây cứ thay tràn trên kia nơi không nâng vì miền tầng calcium tầng vitamin D nơi không nâng phong chấm nói thì bấy cứ thay cá hạt tràn chỉ cá tầm khăn ai trời hạt giang tách phớt sam sập trời sai sập nhiệt tí bấy buồn đong không mà tết thì muốn cái thà trời chốt bà rây hay nâng sra bà sân như dương châu chất ấy là bỏ tháng phí này chúng nói thì bà cái thà trời thua là biết mấy đám bây bằng cá có mọi đua là khăn ông tía chỉ tìm xế cái cá nào em mà nó chá chá nó chưa chá chá cái thà cái này dương mình sơ móm đá tới bị chết ở đua đây chúng nói xong khán mối đây cái tràn chú bà tía cái thà đưa chìa nơi sọc cái chết cái tràn bà cầm ra bụng tối đã tạm lời nó ảnh ứng với thua ấy đua vì vừa vừa thua ấy tẹt chương mà hay phiêu giúp thì trời ở miền bình lưu group ra nên không phải tục đây là bao nhiêu năm bây cả đại dương cầu cho bà quân dương ai mơ khơi mà
chấm đất tí bằng muối cứ ta cá prà thăm miền sơn giang na thăm thăm để cái prà sơn chữ kế chữ crom đại cái thà bisphosphonate đang miền bay crom đôi thì alendronate ibandronate hay là risandronate đang bay nắng để chỉ trang trên kia đó chỉ phosphamide hay là boniva hay là atonel dương năng đi dây từ đường tham năng hay tham mà giang tiếp thì calcium năng vitamin D hay bớt sang chia hay tầm khăn khăng chiêng năng từ tiết đến khăn ông lại khăn áp xe miền tham pi mốc tiết để vận tải về bị chia tham pi xe tổ tập miền cà pi xe đạp từ cái prà tham năng cứ tham mốc giả thải teri paratite rồi cái forteo năng chia hormone chính vì cái parathyroid hay tham mối tiết cái là de no sumap cái là prolia tham này cái tham pi xe dương năng đi về riêng năng cái bây giờ dương đi về quạt bài đối với này cái nông cá bà dương sản khai bán hết nhưng ai tự sum nuo bán bà cha lúc bây giờ mình đất lúc miền bắc xa mình mấy cứ tẹt tông chỉ mùi năng sọt này cứ sản phẩm ta nếp để quạt cá chừng mưa năng hái cứ dương ai prà sọt năng bán mình đấy cha cho lúc bây giờ mình đặt nơi Sahara đang rất dương khơi thà nơi tam hàng lụa tùng nến cỡ đồ chiên nơi cái loại lụa sạt xem xây nước dương cái miếng lụa vitamin sản phẩm chui đỏ chăng chỉ bị xây nước sản phẩm sạt đầy để ở đời ta vitamin tăng nước ai chui đo chùm núi đỏ chăng ban đây tết lúc bây giờ mình đặt chả ban đây chia chùm núi tầm khăn để chui lăng chưa kê men tên cứ mà hộp à ha từ vấn đề bà vitamin đang còn thà bật time mà bật time bất thèm bây giờ lư mà hộp bà hà còn tại bất hà trong miền bất sắp tập tiếp sang miền tây cứ thay dương sang cắt từ lư mà hộp bà hà thì tôi cá siêu nó không mà hộp bà hà hay những vitamin nó không mà hộp bà hà nó vì ách rốt cho không chiêm dương tràn chiêm bà cái này dương tinh nhờ vitamin bất thèm nó vì cho đấy bằng phía tràn đấy vì cho tới hơi dương nôm chân off từ vấn đề bọn ta bây giờ dùng từ tuổi tiên mà hộp về mình bán crop corn nướng cứ thà vitamin nướng có vị ái chơi chui từ trong bàn đấy vitamin đã bị chui ăn trên kế cứ thà bù vitamin D hay năng calcium bọn ta dùng từ đăng thà vitamin D nghe năng bán và cả tập hợp đi chùa cái này chỉ bị xét lấy sọc dùng lấy sọc máy dùng ở từ bên lưu phà thật đại bán tràn tới vì cái sắp bài bao giờ nâng nâng thứ bạc cát vitamin A D luôn này được chưa nè sọc mai dương dương mình chăm bài ở lưới đấy mà từ ở từ thời thằng ấy trả tới có vì chui ở bàn vitamin D này còn luôn này và ta bây giờ thời ca trong bật thèm bật trong bật thèm cái đấy dương thời đang thay cái này dương nó không may nhà dụ tới trường xây dựng dụ tới trường học tập làm cho lắm vừa mới được cha pro hạ dụ tới trường chất tập cho lắm dương tới cao vitamin D tại một pon miligram này xong tôi calcium tại một pon miligram này cần ông một ngày nâng tăng mà hốp hay tăng tham lệp bị cho cái này tới một pon miligram cro cro nói chỉ buồn nhà đại dụ tới trường học tập làm cho lắm sợ tay vitamin D dương tới cao ấy mỗi rồi cái IU nâng chụp bộ bộ khám ảnh bọn thái chụp bộ mở nước chá sở trái lơ bì học sắp rám cho nam tới chụp dây trái đẻ ở đây hay nâng pro ở dụng lơ bì chất sắp cho nam tới tờ khăn nông mà thái nâng trái ca cá chung mà bọn bì rơi miligram hay nâng vitamin D trái ca bay bầm bay rơi IU khăn nông nâng mà hô phong có ở thân nam để dương lê bật thai em phong bà bọn thái dương trái đăng thác cả nà dương lê chán có vì mình bán chi bà giáo khăng là na đấy, cái na dương lớp tràn tới bị chen từ tạp từ nôm ao hay mà, vì cho nên lớp tràn tới còn mình bàn thì bây giờ khăng là na đấy bị ao lui tinh tham tập năng đấy mà. Chà, xong ở con tràn lục bây giờ mình đất nên khi xong anh ấy nhát từ tua vô bây giờ mặt rồi bao nè sẽ đập rồi bao dương mới rút cứ lục bị xá mọc bị khang khai cầm bông chàm chà, xong chụp biểu số lục bị xá chà. Mà cái khiêm chắc cũng là bài hát của phía đứng khiêm trong sự tư cán lục bị chạm bởi đất xa. Người phục chân nắng khi muốn nhưng chúng ta ta ca phần lút chân ta thay thạo sắp bây giờ không ấy là chúng ta không ấy mai ơi cho người công nhân độ một đội chẳng tới hay ở Phật Nam
tăng nắng ta bị ai bắt to từ đó chân dương lên nhưng cũng được tiếp lại thôi chân dương năng bia mình đang mong được trả cho chân cầm nát đam dương đại tệ thì mùi hay thì đi cá cá để đi chân dương đi ha à ha để mình cứ tìm trả nắng á vì ai chẳng bắt to từ đó chân đồng học cũng như những đại tệ của ta bởi sự nghiệp bắt to ខ្ញុំគិតថាវាអាហារគីមីនឹងខ្ញុំឃើញរដ្ឋាភិបាលខ្មែរយើងនឹងប្រកាសថាអនុញ្ញាតឲ្យពួកវៀតណាមពួកអីបរទេសនឹងមកអាប់ឡែនអាហារដែលមានជាតិគីមីចូលដល់ស្រុកខ្មែរមិនឲ្យតម្លៃនៅក្នុងអាហារឬក៏បន្លែធម្មជាតិរបស់ខ្មែរយើងណាចឹងឲ្យតម្លៃថោកឲ្យមានលើកកម្ពស់ដល់បញ្ហានឹងខ្ញុំគិតថាវាជាកន្លែងដែលច្បាស់ផងហើយជំងឺពួកជាអង្គនឹងវា ទីមួយយើងមានប្រភពខ្លាំងបំផុតពីការទៅលើហើយយើងលើការថាទៅលើចំណុចណាមួយដែលថាលើយើងមានការនៅក្នុងចំណុចណាមួយសូមលោកចិនបោកដៃដែរខ្ញុំជួយសូមបាទសូមអរគុណបាទចាសសូមអរគុណលោកវិសាលចាសសូមអញ្ជើញចាសលោកចិនទៅចំពោះឆ្នាំដែលធ្វើឲ្យលើកកម្ពស់ហ្នឹងគឺវាធ្វើឲ្យឆ្អឹងនៅម្ដងវែងម្ដងវែងហើយជួនកាលវាវែងវាវែងហួសពេកឬក៏វាឆាប់ ជាប់គ្នាទៅវិញដូច្នេះអីអ្នកដែលលេបឆ្នាំហ្នឹងគឺត្រូវឲ្យពេទ្យគេពិនិត្យឲ្យបានចិត្តដិតដល់យើងមិនអាចគ្រាន់តែទិញឆ្នាំយកមកលេបទៅទេទេទេពីព្រោះក្រៅពីថាឆ្អឹងដែលវាអាចឆាប់ធម្មតាឆ្អឹងកាលណាយើងនៅក្មេងវាមិនទាន់ផ្សារភ្ជាប់គ្នាលឿនទេប៉ុន្តែកាលណាយើងលេបឆ្នាំហ្នឹងវាអាចឆាប់ ផ្សារភ្ជាប់គ្នាដូច្នេះតើឲ្យពេទ្យនឹងគេជួយមើលដើម្បីគេត្រូវដឹងថាពេលណាត្រូវឈប់ឬពេលណាត្រូវថែមថ្នាំអ្វីផ្សេងទៀតដើម្បីកុំឲ្យឆ្អឹងនឹងវាឆាប់ផ្សារជាប់គ្នាពេកបាទចំពោះរឿងថាមហូបដែលមានជាតិគីមីតើវាតកតងនឹងការពុកឆ្អឹងឬក៏មិនពុកអានឹងវាទៅតាមជាតិគីមីហ្នឹងបាទទៅតាមជាតិគីមីយើងត្រូវដឹងថាវាមាន มันจําបាច់តែជាតិគីមីទេជាតិដែលយើងទទួលទានសពថ្ងៃហ្នឹងវាអាចប៉ះពាល់ទៅដល់ឆ្អឹងហ្នឹងដែរជាពិសេសគឺដែលយើងទទួលទានសពថ្ងៃគឺអំបិលហ្នឹងឯងអំបិលកាលណាយើងប្រៃពេកវាធ្វើឲ្យអំបិលហ្នឹងវាឲ្យកាល់ស្យូមហ្នឹងវាជាតិវាចេញពីក្នុងឆ្អឹងបាទពីព្រោះថាជាតិអំបិលហ្នឹងធ្វើឲ្យ កាល់ស្យូមយើងវាចេញទៅតាមទឹកនោមច្រើនពេកម្ល៉េះហើយវាអស់កាត់ជាតិកាល់ស្យូមនៅក្នុងឈាមរបស់យើងដូច្នេះมันចាំបាច់ទៅណាឆ្ងាយហើយម្យ៉ាងទៀតដូចជាទឹកសូដាទឹកក្រូចដែលយើងទទួលទានសពដែលយើងចូលជាតិទទួលទាននឹងដោយប៉េបស៊ីកូឡាឬក៏កូកាកូឡានោះទៅវិញជាបញ្ហាបាទពីព្រោះបើសិនយើងទទួលទានជាតិ ទឹកសូដានឹងច្រើនកូកាកូឡាឬក៏ប៉េបស៊ីកូឡាច្រើននៅក្នុងនឹងវាធ្វើឲ្យកាល់ស្យូមនឹងវាចេញពីឆ្អឹងយើងដែរវាចូលទៅក្នុងទឹកនោមហេតុអីពីព្រោះនៅក្នុងនឹងវាមានជាតិដែលធ្វើឲ្យឆ្ងាញ់នឹងគេហៅថា phosphoric acid នឹងវាធ្វើឲ្យកាល់ស្យូមនឹងវាចេញពីក្នុងឈាមរបស់យើងសូម្បីតែកាហ្វេក៏ចឹងដែរកាហ្វេបើសិនជាយើងទទួលទានច្រើនពេក ក៏ជាអាចកាន់បញ្ហាដែរបើយើងទទួលទានត្រឹមមួយថ្ងៃមួយកែវអីមិនអីទេបាទប៉ុន្តែអ្នកណាដែលទទួលទានលើសពីមួយកែវដូចថា 4-5 កែវមួយថ្ងៃគឺថាវាអាចតកតងនឹងឆ្អឹងខ្លះមិនជាខ្លាំងប្រមាណទេប៉ុន្តែបើសិនយើងទទួលទានច្រើនពេកទៅវាអាចធ្វើឲ្យជាកាល់ស្យូមវាចេញពីឆ្អឹងគេប៉ុន្តែខ្មែរយើងជាងចូលចិត្តទទួលទានកាហ្វេជាមួយទឹកដោះគោដូច្នេះកាលណាយើងបញ្ចូលជាតិកាល់ស្យូមជាមួយគ្នាទៅវាអាចជួយគ្នាទៅវិញទៅមកបាននេះជាលក្ខណៈមហូបដែលយើងគួរឲ្យពិចារណាឲ្យគួរឲ្យប្រយ័ត្នប្រយែងបន្តិចហើយពេលដែលយើងទទួលទានរឿងគីមីទៀតហ្នឹងវាទៅមិនអាចដឹងថាមានគីមីស្អីខ្លះនៅក្នុងហ្នឹងប៉ុន្តែដែលយើងអាចដឹងគឺ តើតងនឹងរឿងមហអភិរឿងអីអំបិលជាតិប្រៃហើយនឹងអីអាជាតិទឹកក្រូចដែលយើងទឹកដបទឹកសូដាដែលយើងទទួលទានច្រើនហ្នឹងវាអាចប៉ះពាល់ទៅក្នុងចឹងបានបាទចាសូមជឿនកញ្ញាស្រីមុំចាខ្ញុំមកជួយលោកខ្ញុំដឹកខ្ញុំមកជួយលោកអឺលើថាដូចជាទឹកដោះគោអញ្ចឹងថាថាទៅ ý thức thôi, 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 ý
ម្យ៉ាងទៀតគេអាចបញ្ចុះមកដល់1%គេហៅថា 1%
hay là nó trên kế cái hay là skim milk. Skim milk cái thật đó cô đại ớt miên chiết khoanh đúng không? Cứ thà miên tại chiết protein này khăn nông. Hay miên chiết calcium này khăn nông. Cứ thà thật đó cô nâng về rõ trên kế của bọn tay còn thà về mà sơ miên ru chiết ngành. Muối phía rơi có phía rơi cứ ách ngành là môn bàn này mà. Chà, chà, lúc vì chẳng mệt đến. Bà. Bất sân thì dân trong pra tự đọc cô nâng mà. Chà, xong ở con trang lúc vì chẳng mệt đến. Lấy nên như dân miên ở prây mật rồi bỏ dân mùi rụp tiết hay dân nâng tự tuốt prây mật này chìa nẹ trong kháu chà cứ nẹ srei xin nát mọc bị kháng khát cầm phong chàm chà. Xong chùm điệp xuống nẹ srei xin nát chà. Chà, chùm điệp xuống ông còn chừng cái nó chư khăng hay tây nhom cái nơ bị cây láng răng trường ngọn tỏ đai mình tịch tới ban chừng thu mình tịch đàng quỳnh tân đi mau pi chừng bốc ăn đai cái ai được có mình ai bằng nếu chưa việc tẹt trong nâng sợi dây ăn khăng việc cọp sợi dây ăn khăng thì hay ta sai á thì cả khăng chờ bao giờ nâng việc miễn ăn trượt lực nia hay càng cày ăn nắng vì miễn tơ sai bơ sát để chân đi cua qua máu rất tơ đó chương bao dương tơ sai cái hai tơ spinal cord sai tơ sát nắng vì bay chân tơ chương chuyên chương sắm tơ sai chương để chân tơ nắng kéo sai thì cơ nerve cái na dương miễn bốc ăn rồi có một trăm bảy bốc ăn đến cái đó cái na dương chặt tôm chặt thò mà đã tới vì miền cà sắt được con ông chăn con ông dưỡng sắt cái lại chật lo chật lo chật ăn nứng vì miền sắt mà giang cái cartilage cái disc disc nứng vì drop chụp cầm ao vậy chật ăn nứng vì sắt cái này dưỡng chặt tới rồi có vì chật ăn nứng vì sọt vì bã vì sọt lơ disc nứng sọt lơ thắt nứng tha sạch nâng vì liên chân màu. Rồi liên chân màu vì sợ cót từ lưu, sợ say vì nhiên nâng hay vì thua ở chư chương kháng chuyên rồi kháng sạch đầm. Lẹ khả nạp phí xét cứ thay vì chư bì tực bì cổ bạc út. Chô từ đó từ tam cổ plớ, từ đó có ba chư cúng. Hay chô từ kram là hốt đó mê chương. Nâng cứ thay say á thì cờ bà nâng mau bì kiếp sợ say nâng kháng chân nâng. Cứ thay vì tẹt tông nâng ca để dùng tầm rong khuôn nữa. Chúng ta cả nhà dùng cách khuôn ai trở lại tới việc lột lọc màu bánh, việc bắt kiếp. Cứ ta dùng ai đá bà này. Nâng cứ ta tới tam ca để dùng cho khuôn, bây giờ dùng cho, bây giờ dùng quê dùng đá. Cả nhà dùng thua ở việc trong khuôn nâng mệnh tên tới. Nâng vì ai chùi bàn chúng ta dùng miền ca hát bàn khá. Để thua ở tới xây nâng việc chênh tự lọc màu vĩnh, còn màu kia tự lọc màu vĩnh. Anh nói cứ thả ai chui bàn. Được cho nên ca đã xâm lưu đã thả việc vì ai tẹt tông, được còn mình tẹt tông, cứ thả việc ai tẹt tông có bán, cả mình tẹt tông có bán nhạc lá. Miền mọc bị chăng vì sợt tới, vì bạc sợ gọt tới. Còn ta nhạc lá tiết, mình chăng mình bạc tế, còn ta vì miền chung ngư lại đây sẽ lại chướng. Nơi khăn ông chăng khăn ông thư ai kiếp sơ sai nâng, bà, nâng kia hát ta sai rì kà rì kọp bì ong lì kà pinch nâng. Miên mà nữ chân là chư chân, bà. Chà, chà, xong. Xong, ọ con chân lúc với chân mà đất.